Dekanu Fakuldade Ekonomia Universidade Dili, Alfredo dos Santos, hateten, programa sesta bázika ne'ebé daudaun tama ona ba segundu faze, sai fali hanesan oportunidade hodi hamosu korrupsaun. Tanba saida, tanba kalau ita hanoin ida katak sesta bázika ne'e atu hola sasán husi povu i ba povu sira ne'ebé ke prodús, fahe fali ba povu sira ne'ebé ke simu, presiza. Maibé iha aspetu balu, sesta bázika mós bele hamosu aspetu oioin, negativu. Ezemplu, sesta bázika, ita haree katak produtu importasaun, ka produtu impor ne'ebé ke lubuk ida mak sei iha laran, primeiru. Segundu, sesta bázika mós ba sasán sira ne'ebé ka, ou produsaun sira ne'ebé ke liu ona prazu para atu konsume. Terseiru, sesta bázika la reprezenta ho nominál orsamentu ne'ebé ke kada pesoál hetan. Ezemplu, kada pesoál kalau 50 dólar, depois ita kompara ho ema ne'ebé ke kada ema hetan, sasán sira ne'ebé hetan ne'e, parese ke metade mós la to'o. Parese 50 dólar ne'e, parese 15 até 20 dólares. Entaun, oportunidade atu fahe sesta bázika ba povu ne'e bele mós sai fali hanesan oportunidade ida para hamosu korrupsaun. Ita lohi povu ne'e. Segundu, liuhusi programa sesta bázika ne'e, bele mós hanesan fó de'it oportunidade ba partidu balu, ne'e ita ko'alia ona polítika loloos, ha'u lakohi tama polítika. Para atu bele habelar sira-nia informasaun, habelar sira-nia votantes, maibé ekonomiamente ladún ajuda ba ekonomia, dezenvolvimentu ekonomia povu iha rai-laran. Tanba ne'e ha'u hanoin katak ami nu'udar akademista nunka mais atu kontra programa sesta bázika. Importante maka implementasaun sesta bázika tenke refleta ba primeiru produtu rai-laran, segundu, sasán sira ne'ebé ke fahe ba povu ne'e dura para atu konsume. Terseiru, númeru ka ou nominál orsamentu ne'ebé ke refere ba ema, tenke han malu ho sasán ne'ebé ke sira hetan. I durante ne'e, buat tolu ne'ebé ke ha'u temi ne'e,